Halai, Makeup-aakkut timutsigilluaritsi. Ullumikkut full face of ColourPop. Tassa sapinngisamik ColourPopiminngaanneersut makeupit, makeup produktit kisiisa atorlugit isikkumik sanassaanga. Taavalu nutaakujuit misilittarlugit qanoq ilinerlugillu ilissinnut oqaatigilaarlugit. November qaammat naasoq ColourPopiminngaanniit pisiortorsuarnikuuvunga. Qangarsuarli tamanna misilikkusuttarlugu soorlu Beauty Bayminngaanneersuinnaviit misilereernikuuakka. Taavalu aamma Makeup Revolutioniminngaanneersuinnaviit aamma atorlugit isikkumik sananikuuvunga. Ukioq kingullerliusoraara taamatut iliorama, taava assut pissangagaara erinigalugulu ullumikkut taamatut iliulerama. Aajukua pisiakorpassuakka ColourPopiminngaanneersut ammariaraanni. Neriuppunga fokuseerilluaqqasoq. Iluani assigiinngitsorpassuarni imaqarpoq. Puuani karseeraani puujareernikuuakka aajuku. Una peeriaraanni. Foundation, concealer, bronzerit, singorsaatit, isinut qalipaatit assigiinngitsut. Ullumikkut nutaat misilittagaassavakka. Aallartiinnariaruma. Takusinnaassavarsi eye primerilernikuuvunga. Eye primerimik pisinikuunnginnama ColourPopiminngaanniit aamma peqarsorinngilara. Immaqa peqarunaraluarpoq kisianni nalulaarakku ilumut misilikkusussanerlugu tassami. Nikerivallaannginnakku taamarsuaq pisiortornissannut naak amerlagaluartut pisiakka. Kisianni primerimik iluarisaqareeriarama ilanngunnikuunngilara. Isikka siulliutissamaarpakka, taava kisianni taakkununnga ingerlatinnanga una lip glossi atulaassavara. So Juicy lip gloss ColourPopiminngaanniit. Soorunami ColourPopiminngaanniit. Oo. Suialaannguartoq malugisinnaavara. Aamma mamassusaa soorlu mintitaqartoq. Aammami allaqqavoq Plumping Gloss. Iluarpaseqaaq, takujumaarparput sigguukka allisiallalaassanerai. Isinut qalipaatinik tassa øjenskyggenik pisiingaatsialaarsimavunga, assigiinngitsut tallimat pisiarisimavakka, utaqqilaaritsi aajuku. Ukunanngaanniit ukua mikisuaraarannguit øjenskyggit. Taavalu una Palette Pressed Powder Palette. Oktoberip naangajalernerani ColourPopip nittartagaanni akikilliliinikuummata, imatut neqeroornikuummata, imatut pisitigiguit, imatut amerlatigisunik pisitigiguit, ataatsimik akeqanngimik makeup produktimik pinnassaatit nammineq toqqaalluta taava. Taava ukua akeqanngitsunik pinikuuakka øjenskyggit pingasut. Suu, nassuiaakkuminaalaarpoq qangarsuarli ukua pisiaagamik. Sivisulaartumillu tikissiinikuullugit taamaammat eqqaamavallaanngilara. Arfinilliugunarpoq pisiarigaanni makeup produktit pingasuunngikkunik. Aa, eqqaamanngilara, utaqqilaaritsi. Makeup produktit pingasut pisiarigaanni akiliilernermi ataatsimik akeqanngimik toqqagassamik peqartarami. Taava uanga aqqanillit makeupit pisiarisimavakka. Taavalu tallimaanngikkunik arfinillit makeup produktit akeqanngimik pisimallugit. Maanna nuisinnialaarumaarpara assitaa. Assut nassuiaakkuminaalaarpoq kisianni iluatsitsilluarlunga makeup produktit 17-it pitaarivakka, taakkunanilu arfinillit akeqanngimik pitaarisimallugit, pissarsiarisimallugit. Øjenskygge siulleq ammariarukku una Off Quartz, qanoq taasarnerpaaq una. Tassani takuneqarsinnaavoq qalipaatit nillernerulaartut uani imarigai. Taavalu una øjenskygge alla Lucky Penny, taamanna taaguutilik. Qalipaatit neutralikujuit kajortut kissartullu qalipaatit uani imarineruai. Aamma aajuna akeqanngitsoq ilaanni ilaanikoq una palette, pressed powder palettes, aajuna. Taavalu ukua qalipaatit kissarnerulaartut kipparissuarannguit Sparkle, taavalu Creamsicle. Ukunani video siuliani imaluunniit ikkussisaleramali qalipaatit kissalaartut kajortukujuit taamaanngippat qalipaatigissorujussuit ikkuttagannaarivakka immaqa. Taava ullumikkut allanalaartunnguamik isikkumik sanasuuguma una øjenskygge Off Quartz atulaartuugukku misilillugu, taakku qalipaatit nillernerulaartut atornikuunngitsakka imarigamigit ullumikkut taanna misililaassavara. Immaqaasiit cut creaseliarisassannik sanaannartuuguma. Uanga isima peqittarfii ukua mikigilaartarakkit qasseriarlunga immaqa oqaatigisareerpara. Taamaammat nutaamik peqittarfiliorlunga tassa cut creaseliorlunga nuannarisorujussuugakku taamatut una siullermik sanalaaginnartuuguma. Eyeshadow primer, P. Louiseminngaanneersoq atorpara qalipaataata nummer 01. Immaqa una qalipaat Granite Access atortuugukku una qalipaat. Taava una Dose of Colorsiminngaanneersoq børste atoriarukku. Inissisimaffissaa aalajangeqqaalaassavara taartuminngaanniit. Taavalu qallumanaffiata tungaanut aasiit. Una qalipaat ingerlateriarukku. Børste patittalaannguarlugu. Uuma qalipaatip inissisimaffissaa inissippasippara, naammappasippoq. Taava sinneruttua børste qalipaammik ilanagu børsterlu una aminnut patittalaannguaannarlugu qummut ingerlatilaassavara. Taavalu annikitsunnguamik akulerussuullugu allamut qalipaammut ingerlaqqitsinnanga. Maannakkut una In The Zone qalipaat kajortoq nillertoqaamanerulaartoq atoriarukku. Taavalu uuma qalipaatip siulliup atukkama qulaatuginnguanut akulerussuussutitut atoriarukku atuinnassavara. Aallaqqaammut aasiit børste aminnut patittaqqaalaalaannguaannassavara. Titarniliunngikkallalaarlungalu. Maannakkut ammalortuliulaannguarlungalu titarniliulaartassaanga, unalu qalipaat atugaraa In The Zone qummut akulerussuulluarlugu. Børste mikinerulaartunnguaq tigoriarukku, taava una Opaque qalipaat qernertoq atulaannguassavara. Taavalu cut creasep inissisimaffissaata naaffiata nalaanut atussavara. Taarsaatituinnaq taanna eqqarsaatigaara atorusullugu imatuunngitsoq tamaaviat qernertumik talillugu. Taamaallaat naaffiata nalaa eqqarsaatigivara taarsalaarlugu manna. Isima illua pereerpara takuniaannarlugu isikkumik sumik sanasinnaassanerlunga, taava ajorpasinngeriarmat illua aamma periarukku. Concealeri atortagannaara atuinnassavara Tarteminngaanneersoq. Taavalu manna concealerimik qallerlugu. Qillalaartunut pitinnanga una qernertoq atoqqaalaassavara. Taavalu maanga isima naaffiata nalaani qummut cut creasep naaffianut atatilerlugu. Taamatukanneq. Granite Access atoriarukku qulaatungaanut aasiit atorlugu. Yes, taamatukanneq. Taava qillalaartunut saasinnaanngorpunga. Ukua qalipaatit ukua marluk qillalaartut Magmatic taavalu Mind Games atussavakka. Aallaqqaammut una taarnerulaartoq Magmatic atoriarukku. Isima imaluunniit uisoreersaama naaffiata nalaani qeqqata tungaanut taanna atussavara. Taava una Mind Games. Isima aallarterfiarpiaaniit qeqqata nalaanut, uisoreersaama qeqqata nalaanut tarnussuutiinnassavara. Una aasiit børste tigoqqilaassavara, una mikisunnguaq. Taavalu qalipaaqernertoq kajortorlu taarnerulaartoq marluutillugit atussavakka. Cut crease-illu inissisimaffianut tarnussuullugit, taava una cut crease titarneqqissaajunnaassammat akulerussuuvoq qarpalaarneruniassammat. Foundationinik qalipaatinik assigiinngitsunik marlunnik pisinikuuvunga, taavalu concealerit aamma qalipaatit assigiinngitsut marluk. Piareersimaniaannarlunga uannut naleqqunnerusunik nassaassasoralunga, ataasiinnaq pisiarigukku ajorluni iluallamik misilitassaqarunnannginnama, taamaammat marlukkaarilaarnikuuvunga foundation concealerinilu. Ukua qalipaatit pisiarinikuuakka Light 55N, taavalu Light 40N, Pretty Fresh Hyaluronic Hydrating Foundation. Taavalu ukua Pretty Fresh concealerit qalipaatit assigiinngitsut marluk. Kisianni aamma taarpallaarujorujussuarput. Ilumoortumik misilinnissaat erinigitigalugit taarpallaarujussuarmata ullumikkut taakkua concealeritut atunngitsuussavakka. Taava una Light 40N foundationitut atoriarukku qangami ukiutoqqami una foundationi atorpara. Iluarpasissuarpoq taavalu ameq palernaveersaatinik tunigutigalugu amip qalipaataa assigiiaartilernikuugamiuk imaluunniit assigiiaartittaramiuk assut iluarpasittorujussuugaluarpoq. Ukua concealerit taarpallaariarmata ColourPopimiit pisiarisakka una e.l.f. Hydrating Camo Concealer atussavara, qalipaataa taatia Fair Warm. Mannalu annikitsumik. Annikitsumik annertunerarpara. Ajunngilaq. Ukua No Filter Setting Powder qangalili pigisarereerpakka, ukioq kingullerliugunarpoq ukua pisiarakka. Iluamik suli misilittarluanngilakka, eqqaamavallaanngilakka aamma qanoq iginerlugit. Maybellineminngaanneersut taavalu RCMA-minngaanneersut taakkuunerusut atortarakkit. Imaallaat ukua pulverit uterfigeqqilaassavakka. Kiinara tamaaviat foundationilerfigisara taavalu concealerilerfigisara qallissavakka taakkuninnga. Bronzerimik pisisimanngiivippunga, taava atortagannaara Physicians Formula Butter Bronzeri atuinnassavara. Taanna atulaariarlugu singorsaammut ingerlaqqikkumaarpugut. Una singorsaat pisiarinikuusimavara, taanna aatsaavissuaq misililerpara aamma. Neriuppunga taarpallaassanngitsoq, ateqarpoq Between the Sheets Super Shock Cheek Matte. Kusanartorujussuuvoq. Taavalu imatut qalipaataa ersarerujussuarani arriitsunnguamik qalipaataa ersarissalaarsinnaavoq akulerussuutiutigalugulu. Atoruminarpasittorujussuuvoq. Highlighteriorpasikkaluarpoq una, pisiarisimasara Tinkerbell Happy Thoughts Super Shock Cheek. Suu, highlighteriusimagaluarpoq kisianni uannut taarpallaarujorujussuarpoq. Iluarunaruttortoq, pissanganaruttortoq una misilinnissaa. Taava una pigeriigara atuinnassavara Super Shock Cheek Flexitarian Highlighter, taanna atuinnassavara. Uumap sanerneqaataa allaanerunermik. Taamaammat akulerussuukkuminaannerulaarpoq nalinginnaasumik pulverit highlighterininngaanniit. Ersarissusaa assigiiaarpallaarneq ajorpoq. Børsti atorlugu. Nalunalaarpoq suli qanoq atortagassaanersut ukua Super Shockit. Super Shock Cheek Highlighter. Mascara ilanngullugu pisiarinikuuara ateqarporlu Level Up Lengthening Mascara. Taanna ataasiarlunga misilereerpara, pikkunaatsorujussuarpunga uunga mascaramut. Nalinginnaasumik qummoorsarnikka atatikkusuttarakkit ulloq naallugu. Uuma ingerlaannaavissuaq qimerissakka ammoortikkamigit. Taavalu mascarernermi soorlu immikkoortiternagit ataatsimoortiterlugit inissikkamigit kusanaattorujussuarmik uanga isumannik. Qalipaataa qernerraarittorujussuugaluarpoq kusanarlunilu. Neriunnaraluaannarpoq imaluunniit kissaatiginaraluarpoq. Qimerissakka immikkoortiterluarlugit. Qummoorsaqqanerit aamma atatissinnaassagaluarai. Aamma maluginiarpara ataasiarneriinnarnermi qimerissat klumpertileriartuaalereertarai. Taamaammat pikkunaatsoornalaarpoq uannut. Aajuna mascararnermi ataasiaannarneq. Immaqa malunnarissaa qummoorsarnerit ammoortereersimagai taavalu klumpalaalaannguarlutik. Ja. Iluarinerpaanngilara uanga taanna. ColourPopiminngaanniit qimeriaasaateqareerpunga marlunnik ukuusut. Aajuku ukiut kingullerliugunarput pisiarinikuusakka. Ateqarput Mommy taavalu Bae. Aajuku qimeriaasat Bae. Ukulu qimeriaasat Mommy. Immaqa Mommy maannakkumut isikkumut tulluarnerussaaq. Atilaariarlugit uteqqilerpunga. Qimeriaasalereerpunga taavalu liipereerlunga. Immiusserusaarsoralungaana oqalussuataarama sunaaffa immiussissut toorsimanagu. Ukua takutikkakkit liipit pisiarinikuusakka ukua marluk. Fresh Kiss taamanna ateqarput. Qalipaatai takutilaassavakka. Aajuna qalipaat BB Spice. Taavalu una qalipaat Teen Spirit. Pisininnilu una akeqanngitsumik lipstickeq pinnatarinikuuara. Taanna qalipaat uunga isikkumut tulluarpasippallaannginnami aamma taanna atunngiinnarpara. Aterivaa Oasis. Ukua ColourPopiminngaanneersut lip linererparparpassuit qalipaatit assigiinngitsut. Aamma taakkua ataatsimut pisiarinikuuakka. Iluanni qalipaatit assigiinngitsorpassuit qassiunerput pigivai, aappaluttunik, aappalaarujuttut, kajortut, lillat. Tamaasa immaqa pigivai. Tungujortukujuit, qorsukujuillu immaqa eqqaassanngikkaanni taakku minillugit piginngilaat. Taava una lip lineri atia BFF atuinnarpara liipitut. Uani videop ingerlanerani takutinngitsuukkakka aajukua sisamat, tassa una highlighteriugaluarpoq, kisianni uannut taarpallaarujussuarami. Aajuna aamma akeqanngimik pinikuusara Color Stick kuulti qalipaat. Atornissaa assut erininarpoq. Kuultiugami qillerluarpasillunilu isikkunut assigiinngitsunut atorlugu iluarunartorujussuuvoq. Taava aajukua qalipaatit assigiinngitsut pisiarinikuusakka Freckle Pen, tassa milaasaliornermut atortussat qalipaatit. Qalipaatit assigiinngitsut kajortoq qaamaneq taarnerlu pisiarinikuuakka. Uani isikkumi atorniannginnakkit, misilittareernikuuakka, kisianni una isikkoq tamakkununnga tulluarpallaarpasinngimat aamma ukua atunngiinnarpakka. Assut ukua concealerit misilikkusukkaluarakkit iluarpasissuaraluaramik, kisianni isima ataaniittui taareertut aatsaat iluamik taarsisissammagit taamaammat atunngitsuuginnarpakka. Aajukua. Neriuppunga fokuseereqqasoq. Aajukua qalipaatit marluk malunnartorujussuuvoq, ilaa taartorujussuussasut isima ataanut. Ukua sinneruttui øjenskygget eyeshadow palettes atornissaat erinigeqaakka, isikkunik assigiinngitsunik sanalluni ukua atorlugit qalipaatit. Nuannerpasittorujussuupput. Taamaammat video ilaanni imaluunniit Instagramimut ikkussassannut aasiit sanajumaarpunga ukua atorlugit. Una isikkoq naammassereerpoq, taamaammat immaqa piffissanngorpoq isumaga ilissinnut tusartilaarnissaa. Una Pretty Fresh Foundation assut iluarpasittorujussuuvoq. Aamma 8 tiimipajaaq ukiutoqqami atorpara. Maskeqaqattaaratta taava uani qingama nalaaniittoq piipallannikuummata taakku eqqaassanngikkaanni unnummut unnuk taanna makeupit piilerakkit foundationi suli isikkua inissisimaneralu kusanartorujussuupput. Taamaammat una misilittarluarnissaa aammalu qaamanerulaartumik pisinissara erinigeqaara. Bronzerimik pisisorivikkaluarama, ilanngussisorivikkaluarama kisianni taamaasimanngilaq. Taava una singorsaat ilimagigaluarakku qalipaatigiittorujussuussasoq taavalu qalipaatigiippallaarluni soorlu akulerussuunniarnera ajornalaassasoq ersarippallaarlunilu. Kisianni taamaanngilaq, atoruminartorujussuuvoq imannallu attorlugu cremiusorujussuulluni. Taanna aamma ajunngeqaaq. Una eyeshadow palettes atugara. Iluanaaqaara assut, ingammik qalipaatit nillertut uanga isumanni ilaatigut akulerussuukkuminaalaartaramik taavalu ersarissusai allanngoralaarlutik qalipaateqannginnersaqalaartaramik ilai. Kisianni una taamaanngilaq. Iluartorujussuuvoq akulerussuunnerilu kusanartumik inissisimallutik. Una isikkoq naammassilluarpara imatut ajornartooruteqarfiginagu una eyeshadow palettes. Ataatsimut isigalugu immaqa atukkakka ukua iluanaarpakka. Siunnersuutigeqqussoorsinnaavakkalu una ColourPop nittartagaanukarlusi alakkassagasi ukua makeupit atukkakka. Nutaaqartuaannaavikkamik taakkua, angummanneq ajulernartartorujussuuvoq ingammik makeupinik katersisuulluni. Soorlumi una video naammassinialissagiga, neriuppunga oqaatigisakka paasinartumik oqaatigisimassallugit annissimassallugit. Alianaaqaarlu tamaanga YouTubemut ikkusseqqilaarluni, qangarsuarli tamaaneeriarama, alianaak oqaluutilaarlusi makeup tutorialimik misilittaajutigalunga immiussigama. Tamaavissilu ukiortaami pilluaritsi, neriuppunga iserluarsimassasusi, aammattaarlu neriuppunga juullisiorluarsimassasusi, ilaquttasi ilagalusigit inuttut pissarsiaqarnerisimassagisi. Malinnaasunullu nutaanut tikilluaqqusivunga, qujanarujussuaq tamaana aamma malinnaarusullusi ittoqqarsimagassiuk. Malinnaalereersimanngikkussi uaniittoq subscribe, malinnaaffigisassaq toorniarisiuk aappaluttoq, immaqalu aamma likelaarlugu. Yes, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalaarlunga ajunngissaasi. Bye!